Nüüd on meie ees kahe lapse ema ja kogemusnõustaja Merike Kandar. Täna täidab ta oma elu missiooni aidates abivajajaid ning puudutades neid sooja ema kallistusega. Merike teeb oma ettekande intervjuu vormis. Teda intervjueerib liidu kommunikatsioonijuht Eva Schneider. Tere Merike, mul on väga suur rõõm, et sa oled täna siin meiega ja oled valmis jagama oma lugu. Palun alustuseks meenuta pisut oma lapsepõlve. Milline oli su pere ja millised sündmused või kogemused sinu jaoks su lapsepõlve kõige paremini ja rohkem iseloomustavad? Tere Eva, tere kõikidele. Väga suur rõõm ja au olla täna siin ja jagada päriselt oma lugu. Et saan öelda, et ilmselt unistustel on kombeks täituda. Ja minu lapsepõlve kodu on imelisel Hiiumaal, kus ma esimesed 10 aastat siis kasvasin üles koos vanematega, isapoolsete siis vanaisa vanemaga. Meil oli olemas oma maja, oma imeelus õue, meri ja mets, mis üks laps võib oma hinges veel tahta. Kuid meie peres määras rolli vanaema. Vanaema sõna maksis. Vanaema ütles, kuidas asjad peavad käima. Kui ei käinud nii, nagu tema soovis, siis see peegeldus kandus isale ja omakorda siis mulle minu õele. Õde on minus 2 aastat noorem, mina olen kõige vanem. Ja kui me ei teinud midagi nii, nagu ei olnud meelepärane või saime mingisuguse triki või krutsiga hakkama, siis sellel järges tegelikult mitte lihtsalt selline nagu seletus, et miks sa nii tegid, vaid midagi palju enamat, riidlemine, nurgas seismine ja sealt edasi veel valulikumad juhtumid. Ja saan kohe siia tuua ühe näite, mis mul on siiani meeles. Et ilmselt mina olin 6-aastane ja õde 4-aastane. Ma täpselt ei mäleta, millega me siis hakkama saime, aga öeldi, et nüüd on nii, et lähete ise toote metsast vitsa. Meil on vets üsna lähetal, võibolla seal mingisugune 100-200 meetrit. Ja ma mäletan seda teekonda, see oli nii pikk teekond, sest ma ju teadsin, mis ma seal tegema pean, võtma selle vitsa, sellega koju tagasi tulema ja mis sellel nagu järgnes. See hetk ja ka seda, kuidas õde päriselt vitsal hoopida ja ka rihmasaamise all valust karjus. Ja üks teine lugu, mis ma arvan, et saadab ilmselt mind elu lõpuni, kuidas minu enda ema siis meie nagu õe silmal selles mõttes aga vägivaldselt koheldi. Ja kui need väiksed lapsed näevad sellist pilti, siis see ongi šokk. See on trauma, mis saadab nagu väga pikalt. Milliseid tundeid, Merike, sa mäletad kõige rohkem oma lapsepõlvest? Mida väike Merike tundis? Ühel hetkel sa hakkad nagu teadvustama. Ilmselt see kuni seal 4 eluaastat sa ei mõista, aga pärast seda hakkavad tulema nagu mingid tunded, et esimene kindlasti on täna hirm. Hirmutunne oli see samane, et see vitsatoomine, kõik need peksmised, et miks see, et me ei olnud piisavad õega, et ei sobinud, meid ei tunnustatud, meid ei toetatud selliselt. Ja meil olid kodus olemas asjad, aga asjad on asjadeks, et ei öeldud seda head sõna ja seda vaid, et sa oled tubli, sa tegid midagi. Et see hirmutunne oli tegelikult väga valdav ja sealt ilmselt tuli edasi mulle ka alaväärsustunne, päris kindlasti. Ja saan sellega ilmselt jagada kohe ühe oma loo. Ma olin natuke selline trullakam seal 6-7-aastaselt ja mäletan hetke, kus ma läksin kooli ja siis poisid noorisid, et näed, paks magu, rasvärul, rasvärul. Ja sa oled nagu šokis, sest sa ei tule toime, kuidas võimalik on, et niimoodi mulle öeldakse ja ma ei jaganud seda mitte kellegile. Hoidsin seda ise enda sees. Aga mis teise poolena oli armas, et minu emapoolsed vanemad elasid maal ja ma tundsin, kuidas vanema mind selles mõttes hoidis.
väga toetas ja mul oli seal päriselt hea olla. Ehk et tegelikult mul oli see selline turvakoht, kus ma sain suveti olla, isegi ka nädalavahetusel. Ja ma mäletan hetke, kus ma siis see väike merike Einamaal siis jalutas ja olid need väiksed putukad ja lilled. Ja et ma tundsin seal ennast nagu väga turvaliselt. Et oli vähemalt üks toetuspunkt minu jaoks olemas, mis andis hinge jõudu. Milline su enese hinnang oli lapsepõlves? No ilmselt ei ole väga madal, üli madal selles mõttes, et kui selle esimese klassi merikese öeldakse, et sa oled paksmagu või rasvaruil, noh, mis sealt nagu saab edasi tulla, et see oli kindlasti üks kandev märksõna ja ilmselt ka see, et ikkagi ma ei olnud piisav, kui ma vaatasin peegli, siis ma ei tunnud, et seal on vastu vaatab selles, mis armas nunnu merike. Seda ma päris kindlasti ei saa öelda, et see nii oli. Kas sa sain oma kogemusi ka kellegagi jagada lapsepõlves? Aus vastus, et ei. Ilmselt olidki need väiksed lilled ja liblikad ja putukad ja mutukad, aga ei jaganud. Ma tagantjärgi mõtlen, et kuigi emaga oli meil nagu väga soe ja tugev side, ma julgen emale ka jagada. Ma arvan just puhtalt sellepärast, et ma tegelikult kohati nägin, kui raske temal on, millega tema tegelikult seal igapäevaselt tegeleb, et ise enda kohta nagu tõestada naisena, emana. Ja ma tundsin, et ma ei taha talle nagu ka koormaks olla, et küll ma saan ise selles mõttes hakkama. Ja. Nüüd ajas edasi liikudes, milline oli su teismega ja noore täiskasvanu aeg, mis see sinu jaoks ise loomustab? Toon ikkagi jälle välja selle esimese sõna hirmu. Hirm isa ees päris ausalt, et kui ma ka olin teismeline, ma arvan, ma kartsin. Ma kartsin isa selles mõttes, et ega ma ei jaganud talle mitte midagi. Et ikkagi see, mis juhtus kunagi lapsepõlves minu ja õega, see kantus juba täna teismeikka ja sealt tuligi see täiesti nagu selline blokk või sein ette, et ma pigem hoidsin endasse, ma pigem hoidsin eemale. Jah, elementaarseid mingid asju küll, et merike tee seda või peendrad vaja rohida või vaatad venna järgi, seda küll, aga sellist lähedust, avatust, seda ei olnud minust mitte ühtegi piiska. Ja millised olid sul noore täiskasvanu kogemused, kui sa juba kodust välja kolisid? Mis ma veel mäletan, et ma tegin väga palju sporti, teen seda siiani ja ma mängisin võrkpalli ja lihtsalt tuli nagu peegeldus, et ma tegelikult käisime palju võistlustel, aga ma ei ootan neid võistlusi sellel põttes, et mind valla sellel hetkel jälle see hirm, läheksin sinna tagasi, et tuleb see võistlus, äkki ma seal ka ebaannastun. Ehk et seal tuli jälle see peegeldus, mis lapsepõlves juhtus, et mulle väga meeldis see sport, aga ma võitlesin seal palliplatsi peal ise endaga, et kas ma saan hakkama, äkki ma ebaannastun, aga mis siis saab, äkki siis treener hakkab minuga riidlema, et ka see mälestus. Ja 18 olin siis, sattusin Tallinnasse, kus ma olen siiani. Ja tuleb sellega kohe üks lugu meelde, et ilmselt ma olin 20 plus. Ja peegeldus sinna, kus mind kunagi noriti, et näed paksma kui rasvaruil. Ma kaotasin kaalus nii palju, et minus sai anoreetik. Ja mäletan seda hetke, et läksin naiste arstile ja siis arst vaatas mu sügavalt silmi, ütles, et merike. Kas sa... Ja just, et ta küsis, et kas sa soovid päriselt emaks saada. Ja võt sel hetkel käis mul nagu see, et aga muidugi ma tahan, sest ma teadsin seda, et kui mina saan emaks, siis mina oma lastele ei tee mitte kunagi midagi sellist, mis minu jõega juhtus. Ja ma sain toetuse, ma olen nii tänulik, et sain toetuse, sain ravi peale ja ma tulin sellest välja. Tervena, jah. Jaga natukene oma esimese lapse sünniga seotud kogemusi. Ja siis selle loo jätkuks siis, et olin siis terveks saanud sellest anoreksiast ja toimetasin siin Tallinnas, õppisin ja töötasin ja püüdsin leida oma kohta siin.
muidugi hästi suur tõestusvajadus oli ka, mis tuli tegelikult ka seal lapsepõlvest kaasa, et ma ei olnud piisav, sa ei saa hakkama, mul oli vaja ennast tõestada igal sammul, et ma olen tubli, ma lähen, ma teen, minus on see, ükskõik mis moodi, aga ikkagi, et kuidagi moodi on vaja ju kanda kinnitada ja ollagi see tubli Merike. Ja siis soovidel on kombeks täituda. Ja ma sõin 30 ja ma olen nii meelest, et ilmselt ma kuskil jalutasin mere ääres ja ma soovisin poega. Oh, kuidas ma soovisin poega? Ja see soov täituski, nii et läksin arsti juurde ja et siin on midagi, poeg. Aga ole oma soovidega väga täpneks. Täna ma ütlen kõikidele, kaas arvatud ise endale. Ja 8. raseduskuul, see oli üks aprilli õhtu, pühapäeva õhtu, kus ma tulin Hiiumaalt ja koju ja siis elukaaslane teatab, et nüüd on kõik, ma nüüd lähen ära. Aha, et jah, nüüd on kõik, et ma enam ei armasta sind, mul on teine tüdruk ja kogu lugu ja ta läkski see samal õhtul ära. No ja siis sel hetkel valises küll minu elu täiesti kristallkildudeks. Helistasin kiirabisse, ma mäletan ja ilmselt õele, kellele veel, et see šokk ja see trauma oli, see oli nagu, see oli täiesti fopa selle koha pealt. Ja siis, mis sellene siis järgnes? Selle järgnes see, et sa oled ise nii katki, et ma ei osanudki abi paluda. Ma ei tulnudki selle peale, et pöörduda kellegi poole psühholoogi või psühhoterapeuti peale. Ma tõesti ei osanud, et ma olin nagu selles kohas elus. Ja seda, et kuidas ma ootsin õhtud, et mu poeg jääks magama, sest mul ei olnud jõudu, hingejõudu temaga tegeleda. Ja mis sellel veel järgnes, ütleme niimoodi selle perioodi jooksul kuni ütleme 6. eluaastani, õnneks ta sai käia nagu vanaema juures ja tuli reed õhtu, mis Merike tegi, siis ta arvat. Arasin muidugi esimene, mis tol hetkel oli aasta 2008-2009, alkohol. See oli minu jaoks nagu siis esimene see, mis nagu leevendas natukeneks seda valu, seda kurbus, seda üksinduse tunnet. Ja ma pidutsesin nii reede kui laupäev ja siis pühapäeval oli väga paha olla. Ja see kestis põhimõtteliselt poja sünnist kuni 6. eluaastani. Enda hävitamine väga. Aga Merike, millest sai alguse pööre? Taastumise ja tervenemise poole. Ja siis juhtus selline asi, et jälle elu sätib samme, armusin Pärnu noormehesse. Ja siis mina teadsin, et nüüd on nii, et me kolime Tallinnast pojaga ära Pärnusse. Poeg lõpetas esimese klassi siin ja ütles, et ei ema, et me ei lähe mitte kuskile, ma ei taha, mul on sõbrad siin, aga mul ei täiesti selge fookus. Me lähme, et see on ainu õige valik. Täna ma saan öelda, et jah, oligi ainu õige valik. Et ma siin Pärnusse töö, poeg sai kooli teise klassi ja saime korteri ja korteri täpselt seal Pärnu ranna mere ääres. Ja Pärnus ongi ajal teine voog täiesti Tallinnast eemal. Ja ma jalutasin seal rannas õhtuti, hakkasid tulema taipamised, selgus, mul oli palju rohkem aega ise enda jaoks, oma poja jaoks. Ma hakkasin lõpuks märkama, et Merike, et sul on poeg, sul on üli äge poeg, et Isver, et kuuled sa, et 7 aastat, et kus sa nagu olnud oled, et temaga see koosvõedetud aeg ja kuidagi need, see ilmselt see mere kosutus ja see ikkagi see Hiiuma peegeldus tuli mu ellu tagasi, et see meri andis mulle nagu väga selge taipamise, et et kes sa naisena oled või mis su väärtus täna on või mis su elu ülesanne üldse on või mida sa oled tulnud siia ellu üldse looma ja sealt hakkasid nagu samsamult nagu avanema täiesti uued loomised. Ja? Sa oled taastumiseks ja tervenemiseks väga palju vaeva näinud. Palun jaga, mida sa tegid ja mida see sinu protsess tähendas ja sisaldas? Jah, kokku ma saan täna öelda, et tegelikult 10 aastat minu elust on ühtepidi nagu ära lõigatud, ühtepidi on see lühike aeg, ühtepidi tegelikult nagu väga-väga pikk aeg. Siis ma soovisin, et ma saan nagu järjest eksju emaks olna, aga elu olid teised plaanid. Ja seal Pärnu jutu jätkuks, olime seal ainult aasta ja me tulime tegelikult Tallinnasse tagasi ja elu võttis täiesti uue pöörde. Üks asi see, et spordihingena hästi palju looduses, hästi palju mere ääres,
väga-väga värske õhk osutab. Mind on nagu spordi pool ja liikumine alati aidanud. See alati toetab, kaski siis, kui on väikegi pinge. Ja mis ma leidsin? Ma leidsin enda jaoks ka ühe sellise toetava loomise, nagu vabastav hingamine. Ma teen seda täiesti regulaarselt. Mulle see selles mõttes väga-väga sobib ja on väga-väga meelepärane. Ja siis 2 aastat tagasi jõudis minu ellu selline asi nagu kogemusnõustamine. Väga huvitav. Aha, mis asi see on? Ma olen üldse varem kuulnud sellisest loomisest. Ja et sinna saada on vaja kirjutada nagu motivatsioonikiri nagu kandideerimine. Ja ma tean ka seda, et ma esimesel korral ei saanud. Ju siis ei pidanud saama, aga sain teisel korral. Ja ma läksin tegelikult sinna ühe teemaga, ehk oma selle samase raseduse trauma ja šokina. Aga tegelikult seal olles ma hakkasin aru saama, et oppa, et mul on nagu nii palju kogemusi ja nii palju asju tegelikult, mis elu on antud kanda. Ja seal siis tänu selle psühholoogi abile ja toele ma siin kõik need omad lood läbi töötada, selgeks saada ja ka teistele jagada. Ja siis ma mõtlesin, et appi, kui äge väärtus see on, et läbi nende oma erinevate kogemuste kõik need, mis on nagu olnud. Ja ma olen täna siin, jagan siin oma lugu, et mul ei jookse ükski pisa, ma räägin kohta nagu muinast juttu, isegi nagu muigega, et kui palju väärtust ma saan nagu pakkuda täna naisena, emana, kogemusnõustajana teistele, kellel on sarnased kogemused. Ehk et see minu oma kogemuste pagas on olnud nagu nii rikkalik ja see kogemus nõustan täpselt just see, mis nagu täna mind ma tunnen, et väga tiivustab ja kannustab ja pakub väga suurt ja sügavat väärtust. Mida sa, Merike, lõpetuseks kogemusnõustajana soovitaksid nendele lapsevanematele? Kes on ise kogenud lapsepõlves vaimselt või füüsilist vägivalda ja nüüd on ise lapsevanemaks olemise teekonnaga silmitsi? Esimene tunne või see, mis mind valdas siis, kui ma väga selles mõttes seal arstikabinetis öeldi, et Merike, kas sa tahad lapsi saada, et ma ei tee mitte kunagi oma lastele midagi sellist, et üks kõik, kui raskes kohas, aga elus ei ole seal lastega koos olles, et mitte mingit vitsa, mitte mingit rihma, et sõnadega räägi, kuula, ole kohal. Ja see, et julgus välja öelda oma tõde ja mul on täna väike 4-aastane tütar, on väljakutseid, selles mõttes elu ei olegi lillemeri, ka on kiirus ja elutempo peal, aga ma täna tunnetuslikult tajun seda, et ma võtan selle hetke, ma kuulan ära kas see 5 minutit või ma leian see 5-10 minuti emaga selle peituse mängimiseks, aga ma olen tema jaoks nagu olemas, et ma ei tõuka eemale, oma poja ma tõukasin eemale, sest ma olin ise nii katki, aga täna ma väga teadlikult tean, et ma olen ta jaoks hetke olemas. Ja see suur soe ema kalli, nagu ma ütlen, et see on kõige imelisem, mida iga laps vajab. Aitäh, Merike, see oli väga, väga ilus, inspireeriv ja innustav ja see on nii vapper sinust, et sa aitäh. Oled nõus oma looga teisi julgustama. Muidugi, meil on üks elu elada antud, nii et tõesti ainult julgustan, toetan, tiivustan, elu on nii imeline. Aitäh sulle, Eva, aitäh teile ära kuulemast. Nii, aitäh sulle, Merike. Meil on sulle ka küsimus. Ja. Mis on mustri murdmise juures kõige keerulisem? Mustri murdmise kõige keerulisem. Ma arvan, et tunnistada seda, et kui mingid asjad juhtuvad, et jah, need juhtuvadki ja mitte leida süüd, vaid hakata leida lahendusi. Minul oli ka see, et ma püüdsin hakata leidma lahendusi. Miks? Et ma jääks sinna samasse mustrisse laagarduma, vaid ma lähen edasi, et leida väljundeid. Väga tore. Kas saalis kuulajatel on kellelgi veel Merikesele mõni küsimus või tagasiside? Tahad küsis, pojastad saad? Jaa, väga armas. Poeg on... Ene küsis, et mis pojastad saad? Võib pärast pilti näidata. Väga äge. Poeg on kohe 17 saamas. Ja ma tunnistan seda, et on siiani väga rasked momente.
ja toon ühe sellise veel väikse peegelduse ka, et eelmine aasta teismelis iga oli väga raske, aga ütlen ausalt, istusin voodis Järval eelmine aasta ja siis ütleski, aga ema, sind ei olnud minu jaoks olemas ja mis see ema siis tegi, Merike? Istusingi sinna voodis, ütlesin Martin, anna andeks. Poega näge teeb sporti ja trenni ja õpib Jüri gümnaasiumis, nii et ma olen ülitänulik.